Raczej jak nie jak Beret ma. Chyba nie oglądałeś Rambo. Jak to się ubiera? Dobrze tak? Nie wiem. Oni taki noszą przyszywiony. Tak, no to wiesz, jak Good komentarz. looking, good looking. Ya kalian sung. Ina. Słuchajcie, ostatnia grupówka przed wyjazdem i spadamy. No wiesz, dobrze, słuchajcie, ale to ustawmy się w tą stronę, będzie. Wow. Tomek, te czapki dostaniesz na zawsze, także foto będziesz sobie robić codziennie. Wow. Chodźcie, Beautiful. ludzie, stańcie w tą stronę i Beata zobaczy tam. This is me. Tak jak ja. Wtedy będzie widać auta i kurka. Tomek, a to takie byłem. Chodź. Dajcie tak ładnie. Będzie zrobić fotę. No dobra, to też musimy, potem zrobimy bez. I mam prośbę, jak dostaniecie foto, nie udostępniamy z tym banerem, tylko z naszym. Nasza ekipa też zostanie sobie z wami. Okej, our... Chodźcie, nie was tutaj patrzcie, żeby będziemy zasunięci. No guys. Let the professional photographer start. Ale pojechałeś, Miłosz? To było fajne, ale nic. Pamiętaj, że zrobimy też No bez Ya. Mana taas ya. No, beautiful eh. Just people. Just people now. To ja nie wiem. Okej. Okej. Wszyscy się tu patrzą? Pamiętajcie, tego nie słychać. Stop ya. Słuchajcie, teraz mamy go out. Kuni tyle uci. Oni wyjadą pierwsi, ja jadę jako drugie lub trzecie auto, zobaczymy. Magda jedzie na ogonie, pilnuje. Pretendent... Chodź, jest nie, pretendent. Ale tu się mówi. Pomóżcie proszę. Że ty jedziesz drugi. Nie, jeszcze to. Nie, jeszcze to. Mountain Lodge Restaurant, Sikar Baltistan. Our mountaineer trekking team. Now we are going to Hushe Valley. We are ready to going. Subscribe our YouTube channel, The North Boy. Thanks for watching video.